Здравствуйте! Ӟечбуресь! Я Малыок. Нош мон Бытырок. Мы хотим научиться говорить на удмуртском языке. Кто с нами в нашу команду? Присоединяйтесь, покчи, кылчи. Ӟечбуресь! Здравствуйте, друзья! Я почемучка Малыок. Ӟечбуресь, мон Катюша. Здравствуйте, меня зовут Катюша. Ӟечбуресь, мон Егор. Нош мон Бытырок. Умоесь, эшъёс! С вами снова покчи кылчи. Ойдолэ шудоме. Бытырок нас зовёт играть. Ойдолэ. Ой, ойдолэ. Давайте поиграем. А как будем играть? Тылобурдоос шудонэн. Мон верало тылобурдо нимъёсты, нош тӥ соосты возьматоды. Ничего не понял. А? И я тоже ничего не поняла. Конечно, не поймём. Мы же с вами ещё не знаем, кто такие тылобурдо. И не знаем названия птиц на удмуртском языке. Значит, сегодня узнаем? Конечно, узнаем. С нами вместе поиграйте. Тылобурдо шуиськом, тылы но бурд адӟиськом. Ага. Тылобурдо — это птица. Тылобурдо — птица. Тылобурдо — птица. А я знаю, как играть. Называем загадки, а вы отгадки. Пестерам тылобурдоос ватӥськиллям. А отгадки мы найдём в волшебном пестере у Бытырка. Кто начинает первый? Я. Кто-то скачет вдоль дорожки, семечки клюёт и крошки. Здесь не страшно, не робей, крикнул другу воробей. Вот же он, да? Вот он, воробей. Воробей. Давайте спросим, а как же воробей на удмуртском? Катюша, скажи в пестерь. Воробей. Ӟольгыри. О, значит, воробей — это ӟольгыри. Воробей — ӟольгыри. Воробей — ӟольгыри. Правильно. Теперь ты, Егор, да, говоришь? Твоя загадка. Кто глядит на тротуар и кричит на ветке кар, покроши кусок батона, прилетит поесть. Ворона! Правильно? Ворона. Ворона. Куака. Куака. Ворона. Куака. Куака. Ворона. Куака. Птица пёстрая стрекочет, замолчать она не хочет. С ней у нас одна морока, а зовут её Сорока. Правильно угадали. Вот она у нас, сорока. Правильно. Шонер, говорим пестерь. Сорока. Сорока. Ма, кочо ук со? Кучо? Кочо. Кочо. Сорока, кочо. Сорока, кочо. Кто красуется на ветке в жёлтой шубке праздничной? Это маленькая птичка, а зовут её Синичка. Правильно, синичка. Синичка. Пислэк. Синичка, пислэк. Синичка, пислэк. Синичка, пислэк. Прилетели стайкой гулкой птицы с яркой красной грудкой. За окошко посмотри, там на ветках снегири. Правильно? Правильно, шонер. Снегирь. Шушы. Шушы. Снегирь. Шушы. Снегирь, шушы. Снегирь, шушы. Теперь моя загадка. Что за птица на суку всё поёт ку-ку-ку-ку? Это малая пеструшка, а зовут её Кукушка. Кукушка, правильно, кукушка. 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 Кикы. Кикы зовут кукушку, да, на удмуртском? Кукушка кикы. Кукушка кикы. Да, да, да. Угадайте, что за птица ночью ней совсем не спится, не поможет сон трава, только днём заснёт? Сова. Где она у нас? Вот, сова. Говорим скорее везде. Сова. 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 Кучыран. Кучыран. Сова. Сова. Кучыран. Сова. Кучыран. Табере ойдолэ шудоме. Теперь давайте будем играть. Батырок будет изображать птицу, а вы будете отгадывать. Попробуем? Давайте попробуем. Чик-чирик, чик-чирик, чик-чирик. Ӟоргыри. Куака. Куака. Кычыр, кычыр, кычыр. Кочо. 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 Пинь, пинь, пинь. Пислэк. Пислэк. Кикы. Кучыран. Снегирь. Шушы. Шушы. Ӟечокъёс, молодцы, всех птиц узнали. Бен, бен, ӟечокъёс ик вань. Сегодня мы узнали: птица тылобурдо, а птицы — это тылобурдоос. А мне больше всего название птицы на удмуртском языке понравилась синичка. Пислэк. Ваньмыз тылобурдоос пестерам люкаськизы. Табере луоз ни бертыны. Я, ӟеч кыле, мусоосы. Ӟеч лу, батырок. Ӟеч кыле. Ӟеч лу, батырок. И нам пора прощаться. Осталось дать домашнее задание. Ребят, научите своих мам и пап говорить птиц на удмуртском языке. И не забудьте, птица — это тылобурдо. Вуоно пумиськытозь. Ӟеч луэ. До свидания. Ӟеч луэ.